Bawi Khrih ah ka phunpi le ka zumpi ka minung pawl nan damcak ding tiin ka zum. Tuihsun ni khalah Thuthang ṭha relnak kan run nei ding. Tuihni ni 11, thla 11, kum 2025. Kan siar ding catlang Baibal Luka bung 17, cang 7 in cang 10nak tiang a si ding ih, cang 10nak hi kan run siar ding. Kannih cu lomtlak lo nen um kan si. Kan ṭuanvo a ṭuantu lawng kan si, tiah ti uh, tiah a sim. Kannih cu lomtlak lo nen um men kan si. Kan ṭuanvo a ṭuantu lawng kan si, tiin nan ti ding in ti. Curuangah tuihsun ni ah nen um ih ṭuanvo timi hmangin Thuthang ṭha phuannak ka run nei ding. Nen um timi hi a hmin nautat a um vek nain, nen um ṭuan ta loin hlawhtlinnak khal a theih lo. Kan fale te ramdang ah mi hnen um in an va hlawh aw. Ramsung khalah milian hnenah dawr kil in si maw, cun mi hnen um in si maw, va bawm in si maw, hmun tinah a um tampi kan um ding. Ih kan sim duhmi ah hnen um lam in, hnen um lam in ka tuah ka ṭuanmi keimah loin nan khuasa thei lo ti vekin inntek te kha va ti bang sehla, inntek pawl in ziang vekin in hmu ding. Hi hnen um cu hnen um ṭha lo mi ṭong thei, hi vek a si ahcun in ti ding ih, a dawi maw in dawi ding ih, cu si lo khalen thlahlawh maw kim tein in pe duh lo ti vekin maw, inntek te hrangah khan mi ṭha lo vekah kan cang ding. Cu hnakin thinniamnak thawi inntek te duh zawng ih kan nun thiam lawngah hin hlawhman ṭha te kan dong ding a si. Cuvekin kanmah lala khal khi Mizoram lam ti vekah kan hong hlawk tawk ah khin inntek in duh tawk in an inntek nu ti vekin si maw, in khawng caan le ziangziang an hmimi tin dan kan feh hlan ti vekah vei tampi ih kan tonmi cu. Ih cuti vekin an thu ngai lo ṭha tiin von ti zik sehla ngai lo awk a ṭha lo ih mi hnen um kan si tikah thu vek ih in fialmi mi kha el lo ih kan tuah kan ṭuan lawngah hlawhman khal ṭha tein in pek thu kha kan von hmu thei si. Curuangah mi ṭhen in kan hmuh awk dan le mi hi kan hmuh dan a bang aw ṭheu lo ih mi tampi hi kan hmu sual aw ṭheu ih relsiat awknak khal kan hmang ṭheu ih tu thuṭhimnak ah Pope John Paul pahnihnak kha kan von zoh a si len, hnen um pawl ih hnen um ka si a ti ih ngainiam aw zetin khualtlawn awk khalah leilung a va hnamnak tla kan hmu. Nauhak le dinhmun niam tete pawl khal tlawmla in thinniamnak thawn thluasuahnak a va pe thei vivo kan hmu si. Ih cutluk ih mi tangdor cu a relsiattu pawl in Jesuh cu hling lukhum a khum ih Pope cun sui lukhum a khumter ti vekin an rak nautat. Himi ah hin Pope amah, himi Pope John Paul pahnih lawng an ti duhmi si lo ih Pope an nautatnak ah hin ti vekin an rak ti ṭheu. Cucu kanmah Khristian mi rori ih ca an suahmi sung si, ka siar ngahmi si. Curuangah kanmah Khristian kan si, zumtu kan si kan ti nain hi leitlun ih tuah thianghlim pa an ti. Himi thianghlim cia rori ih kan pa a si ih leilung tlun ah hin Khristian lamah hin in hohatu bik le kan pa bik rori a simi Khristian pawl in cuti vek ih kan von hmuhsuam le kan von nautat timi cu zumtu ka si maw si lo ti kha a nautattu le hi cangantu pawl hrangah hin kan ralring tak ding le kan von zohfiang awk ding tla hi thupi nasa ho khaw. Curuangah a si len kan von zoh sal ding. Jesuh hin hling lukhuh a rak khum ngai ko ve. A thih tiangah hling lukhum a rak khum ngai. Sihmanhsehla vancungah a thosal ih vancung ah a kai ih sui lukhum a khum ti tal hi teh, tuihsun ni tiangah hi cangantu pawl hin an thei hrih lo maw si ding? Tampi ruah ding um si. Hiti vekin casia ti vek hi kanmah Khristian sung ihsin suak ding a si lo. Curuangah himi Pope in sui lukhum a khum e kan ti cu, himi hi leitlun mawinak le vei a si lo ih, hi Rom siangpahrang uknak, sui le ngun ih rak thuam awmi siangpahrang uknak kha tunah Khristian ram a rung si zo ruangah le himi Rom ihsi leitlun Khristian hmuahhmuah uktu hi Peter run sawngtu, canvo run sawngtu, Jesuh ih can ai run sawngtu an rung sinak ah hin khai siangpahrang hi tui Jesuh ih can ai sawngtu hin nehnak a run la a si, a run hliahkhuh a si tinak ah khan siangpahrang thuam ih, siangpahrang thuam hngilhnak ding sawn ih an run lak duhmi kha si. Curuangah kan sim duhmi cu amah Jesuh hrimhrim hman hin Mate bung 20 cang 28nak ah, mi Fapa cu renmi si loin mi riantu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingin a ra a si, tiah a ti. Cumi kan zoh tikah hin hi Pope cun a ziangvek lukhuh khuh in ziangvek hnipuan khal keng sehla, a duh siangpahrang thuam khan thuam a sehla, a tling a si, a mawi si. Ziang ruangah Jesuh can ai sawngtu si. Curuangah himi hi kan theihthiam ringring a ṭul. Curuangah himi si ruangah kannih hi leitlun siangpahrang vekin lalbik kan si, mi ukthluhtu kan si, kawhhran uktu kan si ti vekin puarthaunak thinlung pakhatte hman an nei lo. Hnen-um pawl ih hnen-um ka si, tiah Pope John Paul pahnihnak cun a rak ti theinak sawn cu rak si. Curuangah thinniamnak thawn leilung tlun ah hin hitin Khristian member sung um menmen vek hin thinniamnak thawn Pathian hna hi an rak ṭuan thei sawn si. Curuangah tuihsun ni ah kannih khal hiti vekin Jesuh can ai sawngtu kan pa bik hman hiti vek ih a um thei si ahcun, kannih a tuurual pawl, a fale pawl khal, kannih zumtu pawl khal hin Bawipa hrang ih ṭuan rero dingmi kan si, Bawipa hrangah kan ṭuan rero a si, tiin thanaunak um loin Pathian in pekmi rian hi hnen-um ih ṭuanvo ka ṭuan a si ti thei zaw in Bawipa rian tlang uh si ti hi tuihsun ah ka run thunetnak si hrih aw sehla, a dang tikcu kan neih caan ah kan run nei vivo leh ding a si.